Muraho, tubahaye ikaze na karibu Itetero TVM, muri kumwe na WMT. Uyu ni umwanya w'ikiganiro ubuvanganzo nyarwanda, aho tugiye kurebera hamwe abana b'abahanga mu buvanganzo nyarwanda, aho Keza na Ntare bagiye gusakuzanya. Mureke amaso yacu twese tuyahange Itetero TVM, Keza na Ntare. Amatwi yacu tuyatege Itetero TVM, Keza na Ntare. Kanda ku nzogera wiyandikishe, ibiganiro byacu bibe akagaruka iwawe. Tubibutse ko ibitente byose bishingiye ku muco wacu mubisanga ku Itetero TVM. Muraho, nitwa Keza, nkaba niga mu wa 4 w'amashuri abanza. Muraho, nitwa Ntare, nkaba niga mu wa 5 w'amashuri abanza. Keza, nguhaye inda ya bukuru, banza. Sakwe sakwe, Soma. hagarara hakurya, nanjye mpagarare hakuno, turatabeza. Amenyo. Sakwe sakwe, Soma. hagarara hakurya, nanjye mpagarare hakuno, duterane ibidashika. Ibifunsi. Sakwe sakwe, Soma. hakurya urwererane, hakuno urwererane. Uruyange rw'amashaza. Sakwe sakwe, Soma. ihirike naraguharuriye. Imodoka. Sakwe sakwe, Soma. Imana y'i Burundi irashoka ntitahe. Agahinda k'inkumi. Sakwe sakwe, Soma. inka yanjye irishiriza mu mishito, igataha mu mishito. Ngicyo. Ururimi. Sakwe sakwe, Soma. inka yanjye nyizirika ku nzira, uyinyuzeho wese akayishitura. Urutoryi. Sakwe sakwe, Soma. inkuba ikubita ikwerekejeho umugongo. Umuheto. Sakwe sakwe, Soma. inzu yanjye nisakariye ku nkingi imwe. Icyobo. Sakwe sakwe, Soma. ishime nyoka aratwite. Urwina. Sakwe sakwe, Soma. kuki ujundika inyama ntuzimire. Ururimi mu kanwa. Sakwe sakwe, Soma. kurara ubusa ufite inkwi. Amahembe y'inka. Sakwe sakwe, Soma. mama arusha nyoko kwambarira ubukwe. Ikigori. Sakwe sakwe, Soma. mbe muganga aho wicariye nturwa akabuno. Inkono ku ziko. Sakwe sakwe, Soma. mfite inka yanjye nyiragira ku manga ntitembe. Ugutwi. Sakwe sakwe, Soma. mfite inkwi zanjye zumye ariko ndazicana bizake. Amahembe y'inka. Sakwe sakwe, Soma. mpagaze mu mpinga mpinira bepfo. Umubagazi. Sakwe sakwe, Soma.
Guhinga mu gahinga ntasarura mu gipfunsi. ngicyo Umusatsi. Sakwe sakwe. soma Iritse indobo ikwira isi yose. amagambo yo ku rurembo. Sakwe sakwe. soma Huye na Mugara. ikinyabwoya. Sakwe sakwe. soma Mugabo yinjira, Mugara agasohoka. amanywa n'ijoro. Sakwe sakwe. soma Mugongo mugari ntekera abana. uburiri. sakwe sakwe Soma. mukora ubone. Umwana w'umwami. sakwe sakwe Soma. mutumbajuru wa rujugira. Umwumba w'insina. sakwe sakwe Soma. mvuye ikuzimu bampa akabando. Ngicyo. igikoro. sakwe sakwe Soma. mvuye ikuzimu mpinnye agatoki. Umugondoro w'igishyimbo. sakwe sakwe Soma. nagutera akazibaziba ka ntibazirikana rubanda bashishwa nabi. Gusaba uwo wimye. sakwe sakwe Soma. nagutera inyamaswa igendera ku maguru ane mu gitondo, ikagendera ku maguru abiri saa sita, ikagendera ku maguru atatu nimugoroba. Umuntu. sakwe sakwe Soma. nagutera ruganwa iganira n'abantu. Telefone. sakwe sakwe Soma. nahuye na cyamatimbatimba cy'amaguru umunani kigiye kugura umunyu wa 50. Igitagangurirwa. sakwe sakwe Soma. ndaguteruye ndakwesa urahindukira urandeba. Ngicyo. igikeri. sakwe sakwe Soma. njya nkurye. Urusenda. sakwe sakwe Soma. ngiye mu rutoki abasirikare baramfata. Ibishokoro. sakwe sakwe Soma. ngiye nambaye ubusa ndakana ngaruka narabyaye kandi nambaye. Ikigori kibibwe kikamera kikera. sakwe sakwe Soma. ninjye muzindutsi wa kare cyane, hari aho nasanze umuzimu yicaye ku kaguru. Intare. turabashimiye mwese kuba mutwumva.
hari inkunga, igitekerezo cyangwa inyunganizi wifuza kutugezaho, wahamagara kuri nimero iri kuri sikirini yawe. Dufatane urunana tugeze ku bumva ikinyarwanda, ibitente bishingiye ku muco wacu. Imana ibahe amahoro n'imigisha.